тамашийна хаттар ду. Дукхахчара дина хир доцуш долу доӀа, амма пайхамара дина доӀа. Хаттар хӀотту-кх вай, цу тайпа доӀа диний ахь цкъа дахаре. Уггар Далла дукха везаш верг шен гӀиллакх хаза дерг ву. И динний, гӀиллакхий бохуш долу ши хӀума дӀасадоккхуш ду-кх. Оццул чӀогӀа долу и нохчалла дохош, цундела вайна тӀехь беш кхин а чӀогӀа онда болх а бу. И гӀиллакх цу динехь доцуш санна. И динехьара лара а ца лоруш. Ахмадов Муса яздина цхьа книжка ю. И нохчалла бохуш кхо дуьйцуш дерг, хӀара ша дерриге бусулба дин ма ду хӀокхахь. И нохчалла аьлча, оцу дин чу цхьа дакъа ю-кх. Цхьа дакъа аьлча кӀезиг а хетар дара суна. Цуьнан вон гӀиллакхаш бахьанехь жоьжахате кхачар ма дийца ахь, цу жоьжахати бухе кхочур ма ву иза цо къематдийнахь. ТӀаккха вайна мел коьрта хӀума ду и гӀиллакх, и гӀиллакх. Гуттар а тамашийна дерг хӀун ду? И цу гӀиллакхах уггар дӀакъаьсташ верг, цу гӀиллакхах уггар гена волуш верг мила ву тахана? Цу динах тасалуш верг ву. Ассаламу алейкум, де дика хуьлда массеран. Тахана вай хьалхара подкаст ю, вай воша Ӏадланица, тӀаккха вай дийцара вай къоман юкъе долу гӀиллакхаш агӀор далехь, тӀаккха вай цхьацца вайн юкъе йолу ампалаш, тӀаккха вай нохчаллах лаьцна иштта хаттарш юкъе а дохкуш, Асланица иштта я болх дӀаболийна, юха кхин а яра дӀабахьа дагахь ду вай. Иштта, Аслан, хьо цунах вистхилча дика дара-кх. Бисмиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, ва баъд. Бан безаш я бан вайна хьашто йолуш, вай къоман юкъара болх аьлча, уьш дуккха хир бу. ТӀаккха муьлхха пайде йолу агӀо, динах доьзнарг, тӀаккха муьлхха чурханх дерг схьалаьцча, ас дерригене къел йолуш ду вай хьал. Муьлхха дерг а оьшуш, нахана дӀакхачо дезаш, болх бан безаш. Иштта хилара вайна тӀехь и дерриге дохош беш болу белхашка хьаьжжина ду-кх иза. ТӀаккха церан муьлхха агӀо схьалаьцча а хуьлу шен кепара коьрта, эшаре диллича оьшуш а, масалан, Ӏакъидат агӀо вай хьовсича, дукха чӀогӀа оьшуш, уггар хьалхара, коьртара гӀуллакх, болх бу. ТӀаккха фикъхан агӀо вай хьовсича, иза дуккха хьолашкахь я дийнахь, хӀора ша лелочу хӀумангахь, хӀора бусулбан хьашт хуьлуш дерг ду цу фикъхан юкъахь. Хуьлу цунна довза дезарг, тӀаккха хьарам-хьанал къастор, иштта дӀа дерриге дахарера я цуьнан хӀора дийнара белхаш. ТӀаккха иштта кхидӀа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вовзийтар, цуьнан сират вай йийцахь, дех ду, цуьнан хьокъехь цу гона дӀа ца девзарг а. Ткъа уьш дуккха ду-кх, церан муьлхха агӀо вай схьалаьцча, хӀара агӀо ю вайна кхачо йоцуш, я хӀокху агӀор цхьа тӀеоьшуш, кхин йолу агӀонаш дӀаюьзина яра ала агӀо баш ца карайо-кх вай долчу хьолаца вайна юкъахь. Иштта муьлхха болх балахь а, мехалла, тӀаккха шега хьашто йолуш, вай болх бан безаш, вайна юкъахь, вай къоман юкъахь оьшуш, муьлхха дерг, муьлхха схьалаьцнарг далахь а, церан муьлхха схьалаьцна болх бича, иза эрна а хир боцуш, я хӀара агӀо-м кхин иза хьашто ма яцара, я билгалдаккха дезаш хӀума ма дацара аьлла хир доцуш, и муьлхха агӀо ялахь а, цу юкъара вай болочу балхаца мелла а цхьа коьрта леринарг, коьрта, хьалха боккхуш болу болх а, иза вай гӀиллакхаш бохуш йолчу агӀонах дерг. И ду хьалха даккха лерина, цу тӀехь хир болуша цхьа коьрта болу я дукхах болу болх. Ткъа и агӀо хӀунда хаьржина вай дуккха йолу агӀонашна юккъара, иза хӀунда къастийна вай аьлча, уггар хьалхара и гӀиллакхаш вай нохчаллах доьзна долу, и гӀиллакхаш вай нахана юкъахь дукха вай геннара дайшкахь дуьйна схьадохьуш долу, уьш дохош вайна тӀехь беш болх бу, цу тӀехьа верг вайна схьагуш воцуш, цу тӀехьа волу мостагӀа гуш воцуш. Ма-дарра аьлча, гуш-м ву иза жимма бӀаьргаш сема хьош волчун цу тӀехьара мостагӀа делахь, массарна гуш вац-кх иза. Массо а агӀора болх и нохчалла дохо, и вай гӀиллакхаш дохо беш, дин цӀарца, политик цӀарца, иштта кхидӀа интернет чохь дерг-м чеккхе йоцуш. Цу и гӀиллакхаша дин цӀарца бо царна дуьхьал болх, вай уьш вайна юкъара дохоша, динехь гӀиллакхаш, я хӀорш нохчийн хӀуманаш ду, хӀорш оьшуш дац, тӀаккха хӀара аса ца дича, суна къа хуьлуш дац, я хӀара дича къа хуьлуш дац, я хӀара дар хьарам дац бохуша, и гӀиллакхо вайна юкъахь лардойтуш хӀинццалц схьадеънарг уьш дохош дӀадохуш ду. Уьш ша цу нохчаллах а хуьттуша, уьш нохчийн хӀуманаш ду, а динехь хӀара мегаш ду. Уьш нохчийн хӀуманаш ду, а динехь хӀара вуьшта ду бохуша. Цу динаца хуьттуш. ТӀаккха цхьа нахана цунах кхолладелла долу сурт, нахана цунах гойтуш дерг, нахана коьрта чу дижош дерг, къаьсттина тӀаьхьа тӀекхуьу кегийрхошна, хӀун ду цунах? И динний, гӀиллакхий бохуш долу ши хӀума дӀасадоккхуш ду-кх. Дин ша хӀума ду, гӀиллакх кхин хӀума ду. Дин лардан деза ахь, а гӀиллакх шен лаахь лардер лардечо, амма ца лардечунна билла бехк а бац аьлла, цу кепара сурт хӀоттош цу тӀаьхьа тӀекхуьу кегийрхошна иштта дӀасадоккхуш ду и динний, гӀиллакхий бохуш долу хӀума. И гӀиллакх цу динехь доцуш санна. АхӀа, и динера лара а ца лоруш. Иза и гуттар а тамашийна дерг хӀун ду? И цу гӀиллакхах уггар дӀакъаьсташ верг, цу гӀиллакхах уггар гена волуш верг мила ву тахана? Цу динах тасалуш верг ву-кх. Ша суннатехь чӀагӀвелла я суннатехь нислуш ву бохуш верг, и ву-кх цу гӀиллакхаха дукха хьолахь тахана вайна юкъахь лелаш долу, лаьтташ долчу хьолаца, и цу гӀиллакхах дӀакъаьсташ верг, цу гӀиллакхаха дехьа волуш верг, юьстах вуьсуш верг, и динехь ша нисвелла а хеташ, суннатехь гуттар а ша чӀагӀвелла а хеташ, и хуьлуш ву-кх цо беш болу болх, цуьнан кхетамо бохош бу и болх. ТӀаккха цу гӀиллакхан агӀо, дин агӀора, вай йийцича дин агӀора, цунах дерг билгалдаккха гӀоьртича, иза дуккха а ду, цуьнан, цу гӀиллакхан дозалла, цу гӀиллакхан бусулба динера меттиг, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийццара, уггар Далла дукха везаш верг шен гӀиллакх хаза дерг ву. Дуккха а ду Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу гӀиллакхах вайна, цуьнан дозаллах дерг билгалдаккхар. Амма цхьа тамашийна дерг Пайхамар цу гӀиллакх хьокъехь вайна довзуьйтуш, дуьйцуш дерг. Хьадисехь дуьйцу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша тӀелоцу шена къематдийнахь хьуна хилийта аьлла. Хьуна ша хуьлуьйту хьуна ахь сагатто ца оьшуш, ша шена тӀелоцу хьуна, ялсамани цхьа йистехь хьуна хӀусам хилийта тӀелоцу хьуна ша, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къийса валар Ӏаддитинчун, хьо бакъ валахь а. Ткъа ялсамани юккъехь хӀусам, йистехь доцуш, юккъехь хӀусам ша хьуна хилийта тӀелоцу хьуна, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, харц лер Ӏаддитинчун, хьо забар еш валахь а. Амма цу ялсамани уггар лакхахь ша хӀусам хилийта хьуна тӀелоцу хьуна, боху, لمن حسن خلقه, шен гӀиллакх хаза хиллачун. Вай лен Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дино вуьшта дийцича, мел чӀогӀа ца дезна долу, дино ца магош долу хӀума ду къийсам. Цу къийсам хьокъехь боху, хьо бакъвалахь а, и къийсавалар ахь Ӏаддитахь а, ялсаманин йистехь ша хӀусам хуьлуьйту хьуна. Ткъа харцлер хьокъехь мел девза вайна и мел боьха гӀуллакх хилар. Доккхий къинош юкъа долуш. Даккхий къинош юкъара и хилар. И забар еш валахь, ахь харцлер Ӏаддитахь а, ялсаманин юккъехь хӀусам хуьлуьйту ша хьуна. Амма гӀиллакх хаза хилчунна, цуьнан ялсаманехь лаккхахь хӀусам хуьлуьйту ша боху. Иза ца довлуш бу те дац цхьаьна и гӀиллакхаш дац оцу динехь, иштта дӀакъастеш берш? Иштта ца довлуш те царна я? Бес-бесара хир бу, девзаш а хир бу, делахь шайн кхин Ӏалашонаш йолуш. ТӀаккха ца девзаш, и хьадисаш довзахь а, церах кхетаро бохьуш бу и бала вайна тӀе. Масала, и хьадисаш дин цӀарца лелачарна дукхах дерш дерриге а ца довзахь, хӀета девзаш хир ду. Делахь уьш девзашехь, и гӀиллакхаш дӀадахар тӀехь тӀаккха мунепакъаш бу уьш аьлча, и агӀо хила еза аьлла а дац. Цу тӀехьа балахь, мунепакъаш балахь, керстанаш балахь, цу тӀехьа. Амма ша и болх бийриша, берриге иштта хила беза аьлла а дац. Амма ца кхетам мичара беана бу, я муьлхачу хӀумано дохийна ду и дерриге аьлча, хӀокху хьадисо дуьйцуш долу и гӀиллакхаша, и хӀинца вайна юкъахь лелаш долу, я вайна юкъахь, вай къомехь долу гӀиллакхаш, иштта дац и гӀиллакхаш и дуьйцуш дерш. Я хӀара хӀуманаш бусулба дин дуьхьал догӀуш ду, я бусулба динера дац. Масалин аьлча, воккхачунна хьалагӀаттар хуьлу иза, я хӀун ду, иштта муьлхха гӀиллакхаш ахь схьалаьцча, и гӀиллакхаша, уьш гӀиллакхаш бохург къобалдийр ду, масала, хьадисаша къобалдийр ду, и гӀиллакхаш деза хӀума хилар и дерриге а. Амма хӀара хӀума, хӀинца, масала, воккхачунна хьалагӀаттар, иза оцу гӀиллакхаш юкъара дац. Мелхо и динехь мегаш дац боху адамийн кхетамо. Ну, мичара баьлла и кхетам, и кхин хаттар ду. Мичара схьабогӀуш бу и кхетам, хӀунда бу и кхетам вайна юкъахь? ТӀаккха вукху агӀора диллича, дуй цу тайпа долу гӀиллакхаш вай схьалаьцча, уьш бусулба динан дуьхьал я бусулба динаца ца догӀуш вай хьовсича, цхьаллиг цхьа бух ца карабо вайна. Мелхо а вайна бух карабо, и дукхах долу гӀиллакхашна, вайна юкъахь лелаш долу дукхах долу гӀиллакхашна бусулба динехь бух карабо-кх вайна церан мелхо а. Бусулба дино уьш тӀечӀагӀдеш карадо вайна, бусулба динехь, я Къуръан чуьра, я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарехь, я цхьана кхечу пайхамарш, вай пайхамарал хьалха кхечу пайхамарш лелийна дин, я пайхамар асхьабаш, я царел тӀаьхьа табиӀинаш, я Ӏелам нах, я тахана дийна болчу Ӏелам нах, хьалха хиллачара цхьана жайнашкахь, и дукхах вайна юкъахь лелаш долу гӀиллакхаша карадо-кх хьуна, иштта оцу меттигашкара схьаэцна, цу меттигашца царний догӀуш уьш. Цу меттигашкахьа уьш мага а мигина, уьш лела а дина, уьш лара а дина. ТӀаккха аса дерригенал а тӀехь хьо хьажийча кхеташ дерг хуьлу-кх, ванах, и вай къоман юкъахь долу и гӀиллакхаша ма чӀогӀа кӀорге кхетам, доккха Ӏилма, генна хьажар а долчу цхьана наха дехкина ду уьш. Уьш муха дехкина ду? Цхьана жайнара схьаяздина дац уьш, я Ӏарбо маттахь яздина, цхьана жайнахь карош, я Ӏарбо маттахь цхьана жайнахь карош долу гӀиллакхаш дац и вай къоман юкъара гӀиллакхаш. Уьш доккха Ӏилманца хилча, уьш схьа а гулдалур доцуша, бес-бесара аяташкара, хьадисашкара, пайхамар дахарера, асхьабаш, Ӏелам наха, табиӀинаш, иштта лелийначера бес-бесара оцу меттигашкара схьаэцна, схьагулдина, иза нохчалла аьлла вайна юкъадиллина-кх иза цхьа кӀорге кхетам болчу, доккха Ӏилма долчу, геннара хьежар долчу цхьана наха гӀиллакхаш я нохчалла аьлла, и дин белхаша иштта цу кепара, цу цӀарца царний вайна юкъадиллина. Иза вайна эшаре шен бахьана хилла, цу кепара вайна эшаре, хӀунда аьлча даимана вай махкахь, вай къоман тӀехь къаьсттина лаьтташ долу тӀемаш, тӀаккха керстанах хьийзадар, иза цхьаннена къайлаха дац вайна, тӀаккха Ӏилманна хан еза, цуьнан паргӀато еза коьртана, тӀаккха жайна хӀума шен цхьа шен кепара гӀирсаш аьтто беза-кх цу Ӏилманна. Хьо цхьана тӀегӀан тӀе ваьлча, хьо со Ӏелам стаг дарже кхаьчча, тӀаккха кхидӀа а хьуна цу жайнаш юкъайогӀул чекхвийла везаш, цу жайнаш юкъахь дахар дӀадахьа дезаш хуьлу-кх хьан. ТӀаккха и хьал тӀом болчу меттехь чекх ца долу, дӀа ца доьду иза. ТӀаккха и динаца бохуш, и дин адаман хьеха доьлча, и дин хьоьхуш болчу нахана, я и дин хьеха кхиа нах буьтуш ца хилар, и хьоьхуш болчарна деш хиларг, и дерриге вайна девзаш ду. ТӀаккха вай ма-аллара, и цхьа кӀоргге кхетам, доккха Ӏилма, геннара хьежар долчу наха и динна гӀиллакхаш аьлла, я нохчалла аьлла, схьаяздина, яздина аьлча-м нийса хир дац, яздина вай цу кепара охьадиллина а дац. Оцу кепара хӀорш нохчалла хӀуманаш ду, нохчалла ду хӀорш, я гӀиллакхаш ду хӀорш, я оьздангалла ю, я вай Ӏадат ду бохуш, цу цӀерашца и дин ду-кх вайна хӀокху матте даьккхина. И ду-кх вайна юкъахьа лелаш дерг, тахана а цхьана Ӏелам наха шайн мутаӀеламашна, шайн къоманна Ӏамо гӀерташ, къахьоьгуш дерш, и вай дӀадаха гӀерташ долу гӀиллакхаш ду-кх. ТӀаккха и нохчалла аьлча, оцу дин чу цхьа дакъа ю-кх иза? Цхьа дакъа аьлча кӀезга хетар дара суна. Оцу динах дукха доккха дакъа дӀалаьцна-кх и нохчалла бохуш долчу хӀумано. ТӀаккха цкъа кхечахьана дийцира ас, Ахмадов Муса яздина цхьа киншка ю-кх, 10-гӀа, 11-гӀа классан, 9-гӀа, 10-гӀа яра иза. Йоьшучу хенахьа хӀинца цхьа, масала, воккхачунна хьалагӀаттар, догахь гӀо дар, кхидерг аьлла хьахийна долу, цхьа тӀогӀула хьахийна долу гӀиллакхаш-м, уьш цхьацца дийцало. Амма и нохчалла хӀун ду, и кхетам буьйцучу хенахьа, цхьа, шиъ, кхоъ агӀонна тӀехь дех цо буьйцуш болу и кхетам, и цхьана дашца дӀа ца алало-кх, и киншка ахь еш, хьо еш охьа ца хиъча. И бех цо буьйцуш болу кхетамах цецволий, соций ойла еш Ӏара со, ванах, хӀара шадерриге дин ма ду хӀокхо дуьйцург олий. И нохчалла бохуш кхо дуьйцуш дерг, хӀара шадерриге бусулба дин ма ду хӀокхахь-м, хӀара цхьа нах Ӏехош, нохчалла бохуш, нах Ӏехош, нахана и дин чу дилла гӀерташ ву техьа олий, толкъу ас цу стагах дерг хоьттуш, и цхьа дин Ӏамийна, Ӏилма долуш стаг хила вуй иза олий. И вац аьлла сайна жоп карийча, тӀаккха билггал кхин а чӀогӀа тӀечӀагӀбелира ас хӀара буьйцу хӀара кхетам, и нохчалла и динах цхьа дакъа аьлча кӀезиг хетар. Иза дукха доккха дакъа ду. Цу вай гӀиллакхашна юкъахь, цундела цу динца ца догӀуш долу гӀиллакхаш, хьуна карадо ас Сибрехара цӀа деаний, цига дахалий, дахкалий, цу хенахь ас вайн гондахьара къаьмнашкара вайна чу деаний, гӀазкхашна вайна коча доьллий агӀонаш карайо хьуна. А цӀенна шен хьалхе дуьйна, вай вархӀе дайшкара дуьйна бух болуш, схьадеана долу гӀиллакхашна юкъахь, суна схьахетарехь, аттачу балхахь хьуна карадийр дац бусулба дин дуьхьал догӀуш долу гӀиллакх. Бусулба дино хьуна хӀара хӀума лело мага ца до, ткъа хӀара вай гӀиллакхехь ду аьлла, вай дӀадаккха дезаш долу хӀума аттачу балхахь кара а дийр дац. Аццул чӀогӀа ду и вай гӀиллакхаш цу динца догӀуш. Аццул чӀогӀа долу и нохчалла дохош, цундела вайна тӀехь беш кхин а чӀогӀа онда болх а бу. Цу тӀехьа шен боккха ницкъаца мостагӀа воллуш. И болх дин цӀарца а бо, иштта кхидӀа бес-бесара агӀонашца а бо, интернет чохь а бо, дуккха а дӀа бу-кх цу тӀе берзийна болу ницкъ вайна. Амма аларий, тамашийна ду иза дац хӀинца, суна дага а ца дийна иза, цу юкъе хӀинца, хьан дин дуьхьал догӀу яра аьлла, иза нийса дацахь а, масала, хьахийна долу воккхачунна хьалагӀаттар. ТӀаккха динехь цу, динехь хьаьжча мегаш карадо-кх иза. Ну, тӀаккха кхана а шайн агӀо ю-кх ца мега аьлла, цхьа кхара нийса хьадис ду яхаш, цхьацца меттигаш бахко хезна-кх вайна. А тӀаккха, хӀинца Ӏа ма аллара, мегаш дерг хьажа аьлла, яра-м дин дуьхьал догӀуш делахь, хьай мел ду хой шуна мегаш дерг хаза гӀиллакхаш аьлла, дин царна догӀуш долу аьлла. ТӀаккха иштта ца дийцар, цхьа юкъе хержа а хержаш. ТӀаккха кхидӀа хӀинца еш иштта аьлча, тӀаккха кхечарна кхидерш а иштта ду олий, цхьа адамо дӀа ма тотти и хӀума, шадерг цхьа тера а дой, тӀаккха ерш дин дуьхьал догӀуш делахь, тӀаккха ерш а хӀун дан йиш вайна олий. Цхьа. ЧӀогӀа дика тидам бара-кх. Иза чӀогӀа ойла йойтуш долу гӀуллакх ду-кх. ТӀаккха хӀара боккъалла а цхьа динах дог лозуш, цхьа хӀара нийса доцург юкъара дӀадаккха беш болх бу техьа, я тӀехьа лаьтташ цхьа мостагӀа волуш беш болх бу техьа олий, шеконе воккху-кх, ойла йойту-кх цу тайпа долчо. ХӀара нийса доцург ду, делахь хӀокхахь кхин 10 нийса дерг а ма ду вай аьлла. И нийса деш, уьш хье ца до, я дийца ца дуьйцу, и нийса доцучарна тӀехь, доцучарна тӀехь аьлча нийса а дац, нийса дац бохуш. Масала, шайн кхетамехь и нийса дацахь а, нийса царна тӀехь хьийбен ца карабо-кх хьуна и беш болу болх. Бусулба динехь цуьнан болу меттигах цхьа хӀума тӀетоха, чӀогӀа тамашийна дерг а, чӀогӀа аса тамаш бинарг а, цу гӀиллакхан меттиг муха бу бусулба динехь. ХӀинца доӀа дар аьлча, масала, ахьа, аса, кхечо, муьлхха бусулбачо доӀа до-кх Деле, шена цхьа коьрта долу хӀума доьхуш, цхьа дуьненан агӀо а ца дуьйцу вай, хилийтахь иза хӀума дац. Делахь цхьа вуьшта шена доьхуш долу хӀума Деле гечдар дехар аьлча, муьлххачо а шена Деле гечдар дехна карор ву-кх хьуна. Ялсамане ехна аьлча, муьлхха а шена ялсамане ехна карор ву хьуна. Жоьжахатинах ларвар аьлча, муьлхха а карор ву хьуна, иштта доӀа дина. Каш Ӏазапах ларвар аьлча, и дина а карор ву хьуна. ТӀаккха иштта дӀа, масала, цхьа коьрта белхаш ду-кх уьш. Цхьа эггара хьалха дагадогӀуш хьуна доӀанаш ду-кх уьш. Муьлххачо дина хир дерш ду-кх уьш. Ахьа диний уьш аьлла, ахьа муьлххачуьнга хаттар хӀоттийча, дина хир дерг. Делахь цхьа тамашийна хаттар ду. Муьлххачо аьлча-м нийса хир дац, дукхахчара дина хир доцуш долу доӀа, амма пайхамар дина долу. И хӀун доӀа ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ма-довззара, къиношна, и вай дийцина долу дерриге белхаш, къинош гечдар цо дехна, ялсамани цо ехна, жоьжахатах, каш Ӏазапах ларвар цо дехна. Делахь ахьа, аса дина доцуш долу, я дукхах наха дина доцуш долу, билггал хадам беш ала йиш йолуш, дукхахчара дина доцуш долу доӀа пайхамар дина долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар дина долу доӀа: «Я АллахӀ, со уггар хаза гӀиллакхаш тӀе нисве ахь, вон гӀиллакхаш соьгара дӀа а даха ахь». Ойла ехьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда оьшу уггар хаза гӀиллакхаш ло шена бохуш Деле доӀа дар, хӀунда оьшу пайхамарна? Пайхамар хилча АллахӀа Къуръан чохь хьастийнарг: «وإنك لعلى خلق عظيم», ма баккъалла а уггар лакхара гӀиллакхаш, сийлахь гӀиллакхаш хьоьгахь ду аьлла. Хьоьгахь ду и уггар лакхара сийлахь гӀиллакхаш аьлла пайхамара АллахӀа хьастийнера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо ша ца хьастийна ша, я цуьнан асхьабаш хьаставар ца дуьйцу вай, малайкаш и хьаставар ца дуьйцу вай, АллахӀа хьастийна иза. Дерриге Ӏаламийн Да волчу АллахӀа, АллахӀа хьастийна вай пайхамар, уггар сийлахь лакхара гӀиллакхаш дерг хьо ма ву аьлла. Кхин хьоьлла лакхара гӀиллакхаш долуш цхьа а ван ма вац аьлла. Оцу кепара оццул сийлахь лакхара гӀиллакхаш шегахь долу пайхамарна эшна-кх: «Я АллахӀ, уггара дика гӀиллакхаш, и гӀиллакхаш тӀе нисвехьа со, и гӀиллакхаш латтадехьа соьгахь», бохуш доӀа дан. «Вон гӀиллакхаш соьгахь ма хилийтахь», бохуш доӀа дан пайхамарна эшна-кх. Хаттар хотту-кх вай, цу тайпа доӀа диний ахь цкъа дахарехь? Суна иза дагадеана а дац, карор ву-кх дарам дуьйцуш а дац. Дуккха шерашкахь ваьхнарг, 30 шаре, 50 шаре ваьлларг, хаза гӀиллакхаш хила там бу цуьнгахь, тоьлла гӀиллакхаш хила там бу, амма и доӀа дина воцуш. А пайхамарна и хӀокху дуьнен чохь дерриге хӀара дуьне доладелчхьана къематде кхаччалц хир долуш, хӀокху латта букъа тӀе ког буьллур долчу адамашна юкъахь уггаре сийлахь гӀиллакхаш дерг ву аьлла АллахӀа хьастийна волу пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан эшна-кх и доӀа дан. Цуьнан эшна боху, цуьнан кхачо ца хилла цу гӀиллакхашкахь ца эшна иза, амма цуьнан оццул коьрта лерина-кх цо цу гӀиллакхашах дерг. Оццул коьрта диллина-кх цо, АллахӀ ша уггар лакхара гӀиллакхаш долуш ву, уггар сийлахь гӀиллакхаш шегахь ду аьлла хьастийна воллушехь, тӀаккха а, хӀан-хӀа, шайна и гӀиллакхаш кхин а цу тӀехь латтавар, уьш кхин а тоьлла шена далар деха деза ша, вон дерш шега ма даийта шена тӀе аьлла деха деза ша аьлла, и дехар эшна-кх, и оцу кепара лерина-кх пайхамар вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ойла ехьа, мел коьрта хӀума ду и гӀиллакх. Мел коьрта леррина лардан дезаш, лело дезаш хӀума ду и гӀиллакх. Анас аьлла, Анас ибн Малик, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дешнаш дагадохкуьйту-кх ас хьоло. Анас боху: «Хийла стага хуьлу хьуна лакхара ялсамани даржашка кхачор волуш АллахӀа, цуьнан гӀиллакхаш бахьанехь, иза Ӏабид а воцуш». Ӏабид мила ву? Дерриг дуьне дӀатесна, Далла тӀевирзина, Ӏибадат деш. Оцу кепара Ӏибадат деш, Далла тӀевирзина а воцуш, оцу шен ламаз, марха-м хир ду цуьнгахь, цхьа коьрта белхаш, хьарам-хьанал къасторам хир ду цуьнгахь, амма кхин цхьа чӀогӀа Ӏибадатана тӀевирзина вац-кх иза. Буса хиллалц ламазаш деш, дийно сарралц Къуръанаш доьшуш воллуш вац-кх иза. Иштта воццушехьа, цуьнан хаза гӀиллакхаш бахьана долуш, ялсамани уггар лакхара даржашка кхачор ма ву иза къематдийнахь. КхидӀа боху Анасо, иштта Ӏабид волуш цхьа кхин верг. Вай ма-аллара, и дерриге дуьне дӀатесна Ӏибадатан тӀевирзина волу кхин верг, иза уггар лахара жоьжахати а кхачор ма ву, цуьнан вон гӀиллакхаш бахьанехь. И ша де цу и Ӏибадаташ деш доллушехь? Оццул чӀогӀа Далла тӀевирзина воллушехь, дерриге дуьне дӀатесна, Ӏабид аьлла шена цӀе яхана волу стаг, цуьнан вон гӀиллакхаш бахьанехь, жоьжахати кхачар ма дийцахь, цу жоьжахати бухе кхочур ма ву иза цо къематдийнахь боху. Оцу кепара меттиг бу цу гӀиллакхийн. Имам Ӏияд ибн Фудайл олуш хилла-кх, шена юххехь накъост шен цхьа боьха стаг вуй, боьха стаг, муха цхьа Ӏибадатца вац иза, цхьа къинош лелош ву иза, тӀаккха вон къинош лелош ву иза. Иштта стаг шена юххехь волий хета шена, хаза гӀиллакх долуш и валахь. Амма шена юххехьа Ӏибадатан чу воьлла, Ӏабид волуш волу стаг иза хуьлуьйтур вацара ша, цуьнан гӀиллакхаш хаза дацахь. Вуьшта аьлча, и къинош деш волу боьха стаг хуьлуьйтур вара ша шена юххехь гӀиллакхе волу, гӀиллакх доцуш волу Ӏабид шена юххехь хуьлуьйтучул а боху. И мел коьрта хӀума ду, билгал доккху цо вайна цу къамело. ТӀаккха вай хӀинца хьалхара билгалдаьккхинчунна тӀе хьан юха а дахкало вай хӀокху къамелах хӀоьттина. Цунах вайна билгал долург тӀаккха ванах и гӀиллакхаш, и иштта меттиг болуш долу и гӀиллакхаш, и ду-кх и дин тӀаккха аьлла. И ду-кх и динна, и гӀиллакхаш долуш волу стаг шена юххехь хилийтар волий хета шена, цуьнгахьа и вуьшта боьха стаг и валахь, къинош деш и валахьа. Амма и гӀиллакхаш доцуш волу стаг шена юххехь хуьлуьйтур вацара ша, и Ӏабид валахьа а боху. ТӀаккха вуьшта аьлча, и динна деккъа хьуний Даллий юкъахь йолу меттиг яц, хьуний адамашний юкъахь йолу меттиг ю. И ду бусулба дино дукхах дӀалоцуша гойтуш дерг а, Къуръано, хьадисо дукхах процент хьуна дуьйцуш дерг, хьоьхуш дерг а, адамашна Ӏамош дерг а, иза цу адамашца хьан йолу юкъаметтиг ю, и адамашца йолу хьан юкъаметтиг мичахь хӀун лело деза, муха хӀун хила деза, и дерриге а и ду-кх и гӀиллакхаш, тӀаккха и гӀиллакхаша вайна билгалдолург и ду-кх и дин. Иштта тӀаккха цунах, иншааллахӀ, жим-жим дӀахьур бу вай болх, хӀара иштта даш хьалхе вай болор болу балхах дерг довзийта дара. ТӀаккха. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, Дела шен дуьхьа дойла, чӀогӀа дика елара, вайн чӀогӀа пайдехь долуш, иншааллахӀ, хӀугла а долуш, Дала мукъалахь кхин дӀахьур бу вай боху. Дала мукъалахь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.